Шупашкарта хулари урамсене юртан тасатма кансӗрлекен техникӑна эвакуацилеҫҫӗ. Ҫапла ҫулталӑк пуҫланнӑранпа 160 машин ятарлӑ вырӑнсене ӑсатнӑ. Гараж хуҫалӑхӗн дирекцийӗпе патшалӑх автоинспекцийӗ йӗркеленӗ черетлӗ рейда пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те хутшӑнчӗ. Рейд Мускав проспектӗнчи вӑрҫӑ ветеранӗсен госпиталӗ умӗнче иртрӗ. Кунта машинсене лартма юраманни ҫинчен пӗлтерекен паллӑна чӳк уйӑхӗнчех вырнаҫтарнӑ. Ҫав-ҫавах сиплев учрежденине килекенсем час-часах юраман вырӑнта хӑйсен тимӗр утне лартса хӑвараҫҫӗ. Пӗтӗмпе пӗр сехетре виҫӗ машин эвакуацилерӗҫ. Техникӑна Эгер бульварӗнчи ятарлӑ лаптӑка ӑсатрӗҫ. Водительсем больница ҫывӑхӗнчи ҫул-йӗр палли пирки пӗлеҫҫӗ. Анчах та машина ирӗксӗр лартса хӑварнине калаҫҫӗ. Килтӗм халь районтан. Шупашкарне пӗлмест, ӑҫта мӗнле лартмаллине лартса хӑвартӑм, тухнӑ ҫӗре машин ҫуккӑ. Машина илсе кайнӑ манне штрафплощадкӑна. Штрафплощадкӑран кайса илсе килмелле пулчӗ укҫа тӳлесе. Ахаль эпир килтӗмӗр кунта, леченине ҫӳретпӗр. Кашни кун килес пек лечение. Ӑҫта лартмалла машине? Ма туса памасть услови? Машине штрафплощадкӑна кайса илсе килмелле пулчӗ Хеверскина. Ну, 4000 тӳлерӗм за эвакуаци та и знак сентябрь 2000 еннелле. Вот ҫук, ма вот халь чирлӗ ҫынсене ӑҫта лартмалла? Услови туса памасть. А чирлисем пурте нумайӑн. Ятарлӑ паллӑна ҫакӑнта вырнаҫтарни ӑнсӑртран мар. Лартса хӑварнӑ машинсем коммуналлӑ хуҫалӑх техникине ӗҫлеме чӑрмантараҫҫӗ. Юр убирать тӑвакан машинӑсене кунта чӑрмавлӑ, мӗншӗн тесен ку урамӗ калла та хӑй те хӗсӗктерет. Ҫавӑнпа ларнӑ хӗллехи вӑхӑта запрещающий знаксем, чтобы пире ҫӑмӑлтарах пултӑр тесе юра пуҫтарса илме. А ҫынсем ӑна пӑхмасӑрах машинӑсене хӑйсене пӑрахса хӑвараҫ. Больница умӗнче чӑнах та вырӑн сахал. Ҫак лаптӑкра парковка йӗркелени лару-тӑрӑва ырӑ енне улӑштармалла. Кашнин машина пур. Больницӑна килетпӗр ҫакӑнта. Ӑҫта лартмалла? Вот неужели ак ҫак вырӑнта пӗр вунӑ машина или что бакала кӗрсе лармаллах? Вырӑн тума ҫук-ши? Ман, конечно, машина ҫук. Ак инвалид килчӗ ури ҫук унӑн, афганец. Ӑҫта кайса ларты? Вольный лартма пултарать, чӑнах та урама. Ну, кунта вот ниҫта тартаймастӑн. Лере кайса лар, БСМП патне. Унта тоже. Только свои ҫырса хунӑ унта мӗн. Ӗҫлекенсем валли кӑна. Вот ак ҫакӑнта, неужели ак ҫакӑнта топчӑмак, ну, пилӗк метр илсен касса ҫӗрне кунтан ак ҫакӑнта и пӗр вунӑ машина ҫатлак. Кӗрсе лартӑр сӑмсапа и чтоб тухса кайтӑр. Шупашкарта гараж хуҫалӑхӗн дирекцийӗпе патшалӑх автоинспекцийӗ малашне те ҫакӑн пек рейдсем ирттерӗҫ. Машин хуҫисен вара йӗрке пӑснӑшӑн 1500 тенкӗ штраф, ҫавӑн пекех техникӑна эвакуаторпа куҫарса кайнӑшӑн тата штраф лаптӑкра тытнӑшӑн тӳлемелле пулать. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Елена Дмитриева, Никита Углев.